en l'an 711 après la naissance de Jésus-Christ. Neɣ aseggas n 711 mbeɛd talalit n Sidna Ɛisa, illa yiwen n lkumanda qqaren-as Ṭariq ibn Ziyad. Ṭariq ibn Ziyad-agi, bien sûr, d aberbère d'origine, akken nekni, yejmeɛ-d environ, à peu près, les chiffres sont pas, kul yiwen amek i d-iqqar, à peu près, on va dire 7000 hommes. 7000 hommes, acu yexdem? Yeẓdem fell-asen, yeẓdem ɣef l'Espagne, aytmaten. Yeẓdem ɣef l'Espagne, en l'espace d'un an à peu près, yesteɛmer-itt akk. Voilà. Ansi i iɛedda, aytmaten, puisque d aberbère, d amaziɣ, ansi i iɛedda? Iɛedda seg udrar. Adrar-nni qqaren-as le détroit de Gibraltar. Arma d ass-agi, ar ass n wussan, mazal qqaren-as le détroit de Gibraltar, neɣ Djabal Ṭariq. 1300 ans environ, 1310 ans à peu près plus tard, di Lezzayer n wass-agi, aytmaten, di Lezzayer lǧadida, aytmaten, illa yiwen qqaren-as Ṭariq. Mačči Ṭariq ben Ziyad, tout simplement Ṭariq ibn Zineb, neɣ Ṭariq akked Zineb. Ṭariq akked Zineb-agi njemɛen-d d ilmeẓyen, yiwen d ilmeẓyen, wayeḍ d agrud, njemɛen-d environ 450 à peu près d ilmeẓyen akka am nihni. Ma d-iniɣ ilmeẓyen, meḥseb llan même ṣṣebyanat di dduḥ, njemɛen-d une quinzaine de barques de fortune, aytmaten, ẓedmen ɣef temdint-agi n l'Espagne. Ẓedmen ansi ara ɛeddin, bien sûr, pareil, puisque la majorité akken wen-d-nenna, mačči d arraw les généraux, la majorité akken qqaren d cceɛb aderɣal neɣ d iwedraren akka am nekni, la même chose, ɛeddan seg udrar. Eh ben, adrar-nni ass-agi, aytmaten, ma yella zik qqaren-as Djabal Ṭariq neɣ le détroit de Gibraltar, ass-agi les jeunes-nni baptisé-t, semman-as Djabal Ḥariq. Mi ten-nesteqsa ayɣer i s-tefkam isem-agi, nnan-ak a weddi, tamanaɣt Lezzayer, tamanaɣt ɣiqen-tt-id fell-aneɣ, littoral ur nezmir ara même pas ncucef, ma d adrar-nni i nesɛa d ayla-nneɣ, fkan-as times. Mbeɛd ɛeddan si le détroit de Gibraltar-nni, u semman-as Djabal Ḥariq, neɣ tout simplement Djabal Ḥarrag. Tamurt n l'Espagne, tamdint n l'Espagne tewhem, tekker-d un beau jour akkagi, ufan-d une quinzaine de barques sur le littoral, 450 personnes, aytmaten, deg yiwet la journée. C'est une armée. Xemmen direct à l'époque-nni wagi i yeẓḍen fell-asen, isem-is Ṭariq ibn Ziyad. D'ailleurs, même la presse n l'Espagne tewhem, tenna-yas, qu'est-ce qui se passe? D acu ay iḍerrun? Parce que même nihni mbeɛd Ṭariq ibn Ziyad nna d amaziɣ, mais arabisé-ten quand même s l'islam, arabisé-ten, ibas qqaren kifah, kifah, kifah leblad تاع 1 500 000 cahid, wala blad تاع 1 500 000 ḥarrag? Wehmen. Akken d-nenna, ihi, Ṭariq ben Ziyad-agi, netta d le commando kan à l'époque-nni, mais le général, mehwa yiwen i t-iceggɛen, le général-agi isem-is Moussa ben je ne me rappelle pas quoi. Ihi, Moussa ben je me rappelle pas quoi-agi, aytmaten, il est jaloux du succès de Tariq ben Ziyad avec 7000 hommes environ, yusem, iceggeɛ-as le triple i iceggeɛ dinna, bac akken ad s-yawi la révolution, ad s-yaker la révolution. Eh ben, 1300 ans plus tard, aytmaten, 1310 ans moins 1, 1309 ans à peu près, ur ɣ-ttaṭṭafet ara ɣef les chiffres, di Lezzayer n wass-agi, di Lezzayer lǧadida, mehwa yiwen, yennulfa-d yiwen, qqaren-as Ḥirak. Lḥirak-agi, aytmaten, yennulfa-d, l'espace d'un an, aytmaten, il a conquis toute l'Algérie. 40 millions de soldats, aytmaten. 40 millions, yernu d les soldats, wacu i yesɛan meḥsub le grade de général, d les soldats yakk. Jaloux du succès du Ḥirak, le général bla takaskiḍt Butebun, neɣ aselway mebla agdud, neɣ aselway mehwa-yawen iḍudan imidadiyen Butebun, il a fait une contre-xoṭṭa, une contre-révolution. Il a profité du virus coronavirus-agi, de la pandémie coronavirus, bac yerra akk imdanen ar lḥebs. Yessufeɣ-d l'armée, il a récupéré la révolution n Ṭariq ibn Zineb, mehwa-yawen, neɣ n Ṭariq, neɣ n Lḥirak. D acu-agi i yeǧǧan ilmeẓyen-agi, aytmaten, imi ɣelqen fell-asen Lezzayer tamanaɣt, fkan-as times i udrar-nsen, mbeɛd ẓedmen ɣef temdint-agi n l'Espagne. Ma yella le général bla takaskiḍt Butebun, akken teẓram, qu'est-ce qu'il a fait récemment, melmi kan, idumanda-d ar Fransa, yenna-yas: je m'en fous, je vous laisse les cerveaux, je vous laisse les têtes, les sportifs, Zinedine Zidane, Benzema, Mik Mik, jemɛet-ten akk, on s'en fout, mais sache qu'il y a, on va récupérer les crânes de nos valeureux martyrs. Chapeau bas pour nos valeureux martyrs, on s'incline devant leur mémoire, mais Mass Butebun-agi, aytmaten, il n'a rien à voir avec l'histoire, voilà, parce que c'est un général, jamais yexdem aucune guerre, aytmaten, ur ten-id-nufi ara di les livres d'histoire, et ben, il a fait la même chose pour l'Espagne. Yenna, je vous laisse les jeunes-agi, tilemẓiyin-agi, on s'en fout ma d les sportifs neɣ d les intellectuels, je m'en fous éperdument, i sen-yenna, mais à une seule condition, il faut me restituer akken qqaren les cadavres. En cas où llan tella une noyade, widak ay yemmten, ur nessaram ara, ncallah widak iselken, ur nessaram ara annect-agi, nekkini, Tebboune yessaram-it. En cas tella la noyade, ad ɣ-d-terrem les corps. Parce que nous sommes le seul pays au monde i ixeddmen les tests sur des morts. U yernu, ttafen-ten-id positif au coronavirus, automatiquement. Xas ma teddi la noyade, ad k-id-awin, ad k-xedmen test, ad k-rnun ar coronavirus, ad rnun 15 jours le confinement obligatoire, bac akken ad nɣen le général Ḥirak-agi wen-d-nniɣ. Yenna-yasen daɣen, à condition, je vous laisse les sportifs, les intellectuels, ma ddan di les parcs-nni, la jeunesse, temẓi, kullec, à condition, vous allez me restituer les barques-nni de fortune s wacu i ruḥen, parce que il y aura une deuxième vague, une troisième vague, une quatrième vague, et pourquoi pas une énième vague. C'était l'Algérie. Ya ṭṭariq akken siwleɣ, deg udrar-ik aql-i ɛeddaɣ, tamurt ceɛlen deg-s times. Ur ẓriɣ amek i tt-bdiɣ, neɣ amek i tt-kfiɣ. Nekk nniɣ-d ayen ẓriɣ, d wayen ttwaliɣ, ad ilin wid ad tt-ifakken. Uh, kemm umɣar taɣrast la tettru, temẓi mi truḥ. Uh, ikcem Tebboune taɣrast la yettru, lḥirak mi iruḥ. Uh, ikcem Tebboune taɣrast la tettru, temẓi mi truḥ.